Zin báiyain Bangladecór báiyain asó, iín tuáñrar mamela noóle, tuáñra híndi táiyore eçé, eçiyar video wagera fonna de asé na, Bangladecór nam loiyore share goró, ikká goró, ikká goró. Gom ham no, no goijjó honodin iín. Buijjó né? Tuáñra héçe, tuáñra kintu tuáñra lori sori no farór. Hé? Tuáñra kintu tuáñra, ó Allah, ki hoitam duniyar mazé. Tuáñrare, tuáñrar maa boinain Bangladecót zin asé, baf báiyain, iínoré tuáñra basai no farór. Tuáñra híndi táiyore Malaysiar gínoré basai faribá de né? Hé? Tuáñra híndi táiyore Malaysiar gínoré politic gorí gorí basai faribá de híndilla né? Untikká de video tulor, intikká de video clip lamai der, intikká de lamai der, o decót tikká lamar, hé decót tikká de lamar. Iín gom ham no, iín no goijjó. Buzón né? Iín gom ham no, iín no goijjó. Tuáñra hono héttor politics no. Buzón né? Behazar ham iín. Tuáñra híinor zoriya eçé bout manúic dukkót fori zaibi. Eçé 1 lak hodún no hodún sarang diyé dé, eçé Rohingya 1 lak no, 3 lak asé eçé Rohingya. Iín register goijjé gín hoiyé dé. Unregister manúic beci asé eçé. Buzón né? Unregister manúic ókkol eçé thalaiya thalaiya asé. Iín hísab goillé 3 lakor uore fara zaibo Rohingya Malaysiar mazé hás gorí. Te hétolla meherbani gorí onora Bangladecót táiyore de asé, eçé théng golai no diyó, onora gín onora héçe control goríbolla kucíc goró. Ar uzuye ARSAr manúic mari féladde, iínoré kaa goró onora. Onora híin loiyore fori táko héçe. Hínte táiyore eçé beci dhoóñr politic goríya buzaiya no golaiya. Buzón né? Onora híyan aros gorá zadde. Icca lagiyore. Bekkúne TikTokor mazé hondilla soler no soler. YouTubeor mazé hondilla soler no soler. Twitteror mazé hondilla soler no soler. Bekkúnottú mobile asé né, mashallah. Eçé enógga Rohingya táibo né? Screen mobile sára soledde héndilla Rohingya Malaysiar zobinor mazé táibo hon lanne? No táibo no ni? Hé? Háito loito nabadde hítattú iddúa uggúa screen mobile loiyore fakkari de. Tar mobilor mazé MB táke. Thiañ no tákile yó screen mobile asé. Mobilor MB boijja asé already. Bekkúne dekér no ni? Onora fitinar moto hínti, ki buli hoó? Facebookottún, YouTubeottún link ókkol aní dór. Baade de asé, TikTokor video ókkol download gorí gorí gurúfor mazé share gorór. Iín gom ham no, eçé manúic lorasora goitté bout zonottú bout dhikká zagar mazé era ham gorá foré. Buzón né? Fotór mazé rod block goijjé, fotór mazé añárar decór mazé hoó de apui bonzong eri. Fulic foijjé, apui bonzong foijjé, endilla rod block ókkol foijjé. Hot gorí mobile zodi check goré de óite gele hín dekíle, ó tuáñra group bañdí bañdí politic goródde niki? Tuáñra group bañdí bañdí e decór hotá ókkol toskara goródde niki? Hé, hén hoilé zuab ki diba? Baade e dec ittá hóraf ói zaibi. Ítara kanun motabek goríbo. Tara 1982or kanun motabek ziín gorá foré ín goríbo. Tara te completely kanun baindá óiye de 1982or mazé. Te 1982, hé, iínor kanun motabek tara giyé hén óile, óite fare onora ziyól zaiba goi, óite fare onorattú de asé dhanda baiyar gorí daiya foribó. Dhanda baiyar hén óile thiañ gunari di, mahkamattú hosúri no thórile daiya foribó. Hosúri thórile ziyól hára foribó. Te mui fottí din, fottí din eçé delete maram. Kiyólla delete maram de? Añára ham ziín gorí hín hókumot loiyore baade ham. Thaimor uore montiri dháke dói za foré. Gotó hailla ekkán ham gilan de, montiri ókkol accíl de, toi tarár fúañti añára ham goijjílam. Tará dó nize baade aiccé. Toi dhor lage, hétunor mazé bát gorí all delete mari ar zedún group asé, bekkún haçi felailám. Message tesej folna dosna. Mobile de asé mota ekkolor feti bútore golai eri baade ham goijjílam dua. Ela dhor lage bazi. Allar rahmot aijja 10-15 bosór óiye de honóggua molai, honóggua e decór duwa koma asé de híine. Honódin ekkeda gail diyé de nái, honódin ekkeda dhoóñr gorí hotá hoiyé de nái, zor zaiyóre hotá hoiyé de nái. Zene bekkúne dekíle, "E, hoçé zodde, keén gorédde, makká enne faní hé na, ai, ai, ai," hén hoó. Bóle añára taráre respect goríyaré, leza goríyaré, izzot kodor goríyaré hotá hoiyó. Hétolla Allaye 15 bosóror bútore honó ekkeda e decór balai fulicot makkamat uçíyaré honó ekkeda hotá hoó no foré Allar rahmot. Soli zana foré dua. Te eçé kessúye bála ham gorér né, kessúye bura ham gorér. Kessú eriya, kessú manúic gom né, kessú manúic háraf. Ín foittó koumot asé. Te ítara ek minga mikká manúic. Ítara háraf ezzone goríle fura koum tiyar ítara zulum goríbolla kucíc goré. Fura koum tiyar beizzoti goré social media ma loi zaiyóre. Zaniya? Te tolla añára te kena gorí zetó maiyan añárar dec no, añárar dec hárai félaiye. Añára te ekka sai siti bafi sindi sola no foribó né bazi ól. Añára te zin uggwá de guru ma tuli loiyo, zetún tuli tún sai, guru te haçi di felaiyum. Kiyólla hono police department or muúntu foille, ítara lon no faban, ítara no dekeban. Yá añára de asé, unti tulir, inti tulir, en hoór, on hoór. Gotó hailla ekka de video clip viral goijjé. Malawat ma targin te ki hoiyé de, te yó hoi no fare bála. Te beggún hoó de Rohingya, Rohingya. Tar abas loiyaré buzá de te Bangladesh. Bangladecor Bangalai te. Te tolla eçé politics mamela beci háraf. India asé eçé bosore bosore cúru ó mamela. Tai tai Bangladec tolla cúru, tai tai Pakistan tolla cúru, zedún mani baár decor manúic asé riya. Eçé Bangladec, Pakistan, Indonesia, Bangladec, bout decor koum ókkol asé. Eçé añárar Rohingyar mamela yián dóijja asé de, fottí bosore bosore ekkán duiyán mamela yián sole de, campaign yián sole de. Indonesia asé no ni, tarattú kiyólla hono hotá nai. Bangala ókkol loi sole de, bosore bosore. Tará yó basi no fare. Pakistani asé, tará yó basi no fare. Buijjó né? Añára así, añára yó basi no fari. No faille eçé refugee card óiye de, tarattú to passport asé, tará honodin zodi tará zodi passport hárile yare, tará decor ma tará duñrai di fare. Añárar hoçé dibo? Toi zibá e decor raza asé, ibá nize bade hoiyé no ni. Tarare añára Bormar loiyaré deal gorí no farir, Bormare duñrai di no farir, tarare añára hoçé ditam? Thigani giri hoilé tinnán dec, third country r mazé tarare añára foóñsaibolla hotábattá hoóir, kucíc gorír, hén hoódde. Muda naçi dibo. Te hone tarare engoro, engoro hén hono no hoó. Zibá e decor raza asé ibá. Razaye hoódde ki, tará zodi híndilla e decor kanunor hélaf zodi ham goródde óite gele, tarare action lowa foribo. Gota, ítara hono UN card loi táke de, tarattú hono passport nai, license banai no fare. Tará e decor manúic uggwá dóriyaré license loiyaré zodi besa kina goródde óite gele, kanun mutabik zendilla aiyé héndilla sáza diya foribo, en hoór. Te ítarare ehón niyalai do, ítara husur gorer, razaye hono hén no hoór. Tarare Bormattú di no faille, añárattú di asé, third country loiyaré tarare hotá hoó foribo, héçe dibolla manúic ín. Ekku fáñti manúic ín bekkún keéngorí dibo? Tura tura gorí manúic third country ma foóñsaibolla añárattú tarár loiyaré hotá hoó foribo, deal gora foribo, kucíc yián gora foribo. Tuáñra ekka sobor goijjó, hén hoiyaré buzái diyé no ni. Buzái di baade, e decor razaye buzái di baade añára no buzí diya. Decor razar hotá dú no buzí, ódode añára WhatsApp or group e group e, hode en hoiye folna en hoór, baade hode Rohingya goi en hoór, kiyólla share gora fore. Fúinno héddur ma fúniyaré, nize buzí nize mari táko. Toó hoó fore loi diyór hotá hoó group ot goli ar ekkán voice record do, ó suraiye. Hín taniyaré download gorí kiyólla group e group e share gora fore. Golot ham no goille behétor óibo malla. Endilla gorí no goijjó, en no goijjó, on no goijjó, nosiyot gorát táko. Allaye honodin rahmot goille hedayot dile nosiyot kobul óiye, noile gom ói zait fare. Duniya bazi ól. Te tolla arekkán hotá, eçé añára Rohingya hodún asé diya, kessú Rohingya eriya. Bazi ki hoitam, kemottú aiccé. Fú gorí motor cycle ekká dol uikká dagoi, fú gorí motor cycle ekká dol uikká dagoi. Ín no goijjó bazi ól. Gom ham no, yián añárar dec no. Añára te ekká dol license nai, faisens nai, baade fulicor loi zaiyóre golaille, balaimma loi zaiyóre golaille montor hoó de ki, ode e decor manúic háraf, ítara endilla, ítara Mogottún háraf, ítara ruh háraf, endilla endilla hodún hotá aiyé. Añára husuri goron, te tara kanun mutabek action loile, te e decor manúic háraf óilde né, e decor hukumot háraf óilde né, Mogor dilla óilde né, endilla no. Ar hodún manúic asé de soke dekilam diriya, bazi duniyar maze longi ekkán finde, longi ekkán findaiyo thík nai, bazu uggwá ende gat gólai diye, sul tul ende durma wa mowa gorí, baade bazur gutam hoggwá eri di félaiye, zargói duanor uzu, longi ekkán findiyaré. E decor ma kanun asé, law asé, onorattú hono ekkán bazar azar goittó za forer, kessú kinte za forer, osubida nai. Cúndor gorí fen no findo, cúndor gorí bazuwa gat do, gutan tutan maro, baade ekka cita tita maille maro, sullin tullin asuri tasuri aró cúndor gorí ziyót zabor yían mazé zo. Bekkúa tekkúa, zefol loi aró zo cúndor gorí. Yá héndilla no. Bazur gutan duwa tin eri di félaiye, baade fen finaiye thík nai, longi ekkán ende durumma gola di félaiye, bac uçénne, kujja uçénne, hono hotá nai. Iín hodún duniyair mazé torkir torof zadde dec. Te iín añárattú keéngorí sola foribó? Longi findi sola foribó de né? Añárattú cúndor gorí fen ten findi hañzi mazi aré bazarot zaiyóre ziyán lobor yían loiyóre daiyon. Uáñt zaiyóre dui tin zon dola gorí aré gom maron, dui tin zon dola gorí hotá hon, iín gom ham no. Duanot boiyóre dui tin zon dola óiyóre hotá hon, iín añárar ham no. Ziyánolla giyí híyan loiyóre aste gorí górot daiccúm bos furai giyói. E decór malaiyé dúa diyasé mana gorí dé ki, tuáñrattú hamot giyó, hamot za forer, hamot giyó, hamor mazé yó tuáñra sodor bodor no goríba, ezzon loi ezzon dhok mockari no goríba. Hamot giyó, ham furai giyói, hamottú górot daiccó, baade gusól asil gorí ar ziyánolla za forer híyan loiba, hoósor findi zaiba, loiyóre górot wafes daiba. Hítara kiyólla mana gorédde? Hítarattú aijjó añárálla ador asé dé, hétolla hítara híyan hoódde. Zaniya, hétolla añárattú ekka kéyal gora foribó. Noiya fuain héndilla aiccé dé óite gele tarare ekka buzá za hoóri, ó bái, fen fin, bazu cúndori gadde, gutan tutan mar, matá tatá asur, kiyólla zaibi, híyan loiyóre uzu górot ai zaibi goi. Bos furai giyói. Kiyólla añárattú honó ekkán document nai duwa. Añára illegal manúic. Tará añáráre sára diyé modot goijjé, Allar rahmot. Tará añáráre sára no dito, modot goitto, añárar Rohingyar hálot beci hóraf ói zaito. Yián Allaye tarare rahmot goijjé, tarare ekka hedayet diyé. Noile añárar hálot beci hóraf ói zaito. Añárar maa boinaindor hálot beci hóraf ói zaito. Beci luksan ói zaito añárar maa boinain. Tóile añára bekkúnottú buzá foribó. Aile meherbani gorí social media mazé ar hínor babote toskara no goille gom óibo. Górot de tará górot goi, ar saite mone hoór, fúnte mone hoór, beggúnottú mobile asé, ére honikka ére group mazé share gora no foribó. Onora gin onora sai, toó dile buz no fadde óite gele group ot goli aré, diyór galor zuban loi aré voice record do. Zaniya, to hotá óile dur bec kom óile maf gorí diba deri. Hotá onora dur zani de ére bútotte no. Bec kom óile maf gorí diyo. Ekka kéyal goijjum, añára saá sita gorí solafira goijjum deri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.